Oleme siin Tori ringrajal iga aasta korraldanud Eesti Hobusekasvatajate Seltsi poolt jõudluskatseid Eesti raskeveehobustele ja avatud on ka võistlusklass kõigile huvilistele ja katsetame siis hobuseid 1 kilomeetri sammu traavi ja traavidistantsil ning vanematel hobustele on ka kombineeritud vedukavas. Sellised katsed on kindlasti väga olulised hobuse kasvatajale, et teada saada oma hobuse võimeid ja kontrollida oma hobust rakendis. Nüüd järjest paremini hakkab see hobune käima. Väga ühtlase pea liigutusega, selg liigub ja jalg. Aga just Peetri juurest võtke noored, kuidas hoitakse kontakt hobuse suu ja sõitja vahel ja hobune teeb täpselt seda, mida nüüd nõutakse. Eestis on see kindlasti juba väga vana traditsioon, kui tõuraamatud asutati 1920. aastal ja 21. aastal, siis hobuste jõudluskatsed olid üks järgmisi ridasid, mis ikkagi sisse võeti, sellepärast et kõigepealt hakati ju kirikus või kuskil mõisas uhkustama oma võimsate ja heade hobustega, kummal kiirem ja kes kiiremini kõrtsi või kirikusse ja kirikust kõrtsi saab.
No eks kõik üritused on hobusele kasuks ja on omanikule kasuks, eks ole. Ta arendab su silmaringi ja sõpru tuleb juurde ja ükskõik mis loom või eks ole, igaühel on oma iseloom ja need on, eks ole, ja hobust on täpselt sama, on selle põlnemises ka, on täkkudest oleneb palju ja kui on head täkud ja head täkkudega saab paaritada, siis on, tulevad head järglased ka. Vana aegadel ma mäletan, oli koloosis oli niisugune hobune või täkk oli, mis kartis paberid, eks ole, ja andis seda edasi ikka. Aga peale torihobuse ma ei võtaks omale, sest nad on ökonoomsed pidada ja toitumisega on nad ja väga heasti võtavad õppust ja eestlased, need on niisugused tõugu on niisugused kanged ja niisugused jönnakamad rohkem, aga tori ei ole nii. Everybody starts moving to the sound of the guitar strums, and everybody starts grooving
saarihobuse kasvandus on alati silma paistnud rakendi hobuste katsetamisega. Täna on siin väljas Airi Reinvart, väga tublid sõidud ja esmakordselt on Eesti hobustega väljas Imre Sams, samuti väga korralik esitus rajal. Väga meeldiv oli Eesti raskeveotäku Vapper katsetus, Airi Bergmann oli siis Vapperiga väljas ning samuti Maie Kukk, kes täna mitme hobusega väljas oli, nii Eesti tõugu Mära Rosanova esitus kui siis Tori tõugu Mära Sändi. Väga hea tulemus ühele kasvatajale ja aretajale, väga ilusad esitused. First thing I remember knowing is a lonesome whistle blowing and a youngin's dream of growing up to ride.